Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Pini alamarjan lake non hejong L Joyti Cine Production ahin pen kabonda pon alamarjan lake Sami Nang Raje Keme. Labangso alamarjan thakle chethan damlonang. Labangso alamarjan along lunjir kelun pon abang mate singer labangke Karbi Anglong angbong pen nongnam kachetang klong alunsepo Roman Kramsa alangli pensi lun ponlo. Lapen labangso alamarjan along lyrics kipi pon lake alangli methang amat lo Roman Kramsa. Lapen music kipidun alangli men lake Waran Rongpi. Lapen labangso alamarjan along kacheparjan pon abangphu bangphi mate actor actress alanglitum amen lake la-ik henlo. Karbi Anglong angbong pen nongnam kachetang klong kacheparjan abangphu Gautam Terang GT lapen cheparjan abangphi Junmoni Rongpipi alanglitum pensi cheparjan ponlo. Lapen labangso alamarjan along direction of photographer mate DOP lapen editor lake Montu Kro pensi klem ponlo. Lapen labangso alamarjan along makeup artist mate kapamat abang alangli men lake Longki Tokbi alangli pensi klem pon. Tangte pini alamarjan ke la-an ington-ik kok nang, mo next video along le chetong thulonang. Kardom.